Mwami wanjye umugana ry'umeko ararengutse. Ry'umeko Savye mwami, imvo n'imvano yo kuguhamagara sindi. Nari nkeneye ko umpandura amavunja nabanye nayo imyaka myinshi ku mutima wanjye. Nari nkeneye kumenya ko Ntwari na nyina ari abansi b'ubwami bwacu. abansi Unkundire wemere ko Ntwari na nyina ari abansi b'ubu bwami. Burya bwami nubwo bihaye bwari ubwami bwa dawe. Ndibaza wantahuye mwana. mwami wanjye nzobikora nk'uko mubishaka kandi nzokora ibishoboka byose kugira ngo burya bwami ndabwigarurire. Vyiza mwana, imfizi y'intama itendera nka se. Bashoboye kubandanya imirimo yawe. Navyaye ingwe ntawe uzigera agerageza gucugusa ubwami bwanje. Ubwami bwanje buzohoraho. Gikundiro ni wowe nkunda igihe cyose niyumvira wewe, ni wowe umpa inkomezi aho nananiwe, ni wowe umbera umucyo mu mwijima. Gikundiro sindota na rimwe kubona mbayeho ntari kumwe nawe. Gikundiro nsezeranya yuko utazompemukira,
yuko uzokwamana nanjye mu mahirwe mu magorwa reka muri ivyo vyose nzoba ndiko ndacamwo bituma vyontandukanya nawe. Mwari wanje uri amahoro yanje, uri ivyishimo vyanje, uri ico abantu benshi barondera ariko ntibaronke, ariko je narakuronse. Ntwari, kuva uyu munsi ndashaka ndakwemera yuko nzogukunda mu mahirwe mu marusha, reka aho uzoba ufise inkomezi nk'iyi hose. Ntwari, ndagukunda aho uzonanirirwa nanje naho nzoba ndi kugira ndakwongera inguvu. Mwami wanje, umugano w'akazi Gikundiro ararengutse. Gikundiro, Ganza sabwa mama. sinari nzi ko wokwemera ko hoba ubutuku bwo kwinjira mu nzu yanje kuza kuza aho noba njyana. Mwana, sindiko ndatahura ivyo muriko murambwira. Ndabizi ko utontahura. Mbega n'iryari igisebe bakivuza imbugita? Igisebe? N'iryari ntigeze mvuga, n'iryari ntigeze nsemerera ko Ntwari na nyina ari abansi b'ubu bwami.